Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no peb yuav rov qab los kawm Hmoob cov kuab lus na. Lub ntsiab lus hnub no peb yuav los kawm, yog peb yuav los tham txog lo lus hais tias txawj tham no na. Yog li no lub ntsiab lus mas tag nrho ces tim no puav leej yog lo lus hais tias txawj tham na, tab sis mas nws kuj sib txawv. Ces yog li no, lo ib no ces yog peb yuav los kawm txog lo hais tias muaj puam fab no na. Ces tus kuab lus mas yog peb yuav kawm txog lo tias puam no seb los qhov twg los no na. Ces lo no nws kuj cuam tshuam rau lo ob no thiab. Lo ob no ces hais tias ncauj puam suab khawv no na. Ces lo lus puam no na, mas yog los ntawm lo lus hais tias ib puas no na, ib puas no na, mas puas puas lo lus no na, ces thiaj tias muaj puam fab no ces txhua txhua sab na, puas puas sab koj yeej paub tag na, ces thiaj hais lo lus tias muaj puam fab no. Ces lo ob ntawm no ncauj puam suab khawv no na. Lo lus no mas cov laus muaj ntsis siv rau tej yam uas ib nyuag tshawv zog, tab sis mas nws hais li no, koj ib lo xwb ces nws puas puas lo tuaj rau koj xwb na, ces cov laus thiaj tias ncauj puam suab khawv no na. Lo lus tias khawv no ces yog lub qhov ncauj, ib khawv mov ob khawv mov li peb noj mov na, ib khawv ib khawv li ntawd na. Ces lo ntxiv no mus peb yuav los kawm txog lo hais tias tham pem, tso pem, piav pem no na. Ces tus kuab lus mas yog pem no, seb tus kuab lus no cas peb ho tias pem no na, seb yog los qhov twg los no na. Ces lo lus tias pem no mas yog los ntawm lo lus hais tias cov laus ib txwm siv ncauj pawv puab pawv pem no na. Pawv puab pawv pem no ces yog lo lus pem. Ces yog li no, yog thaum peb paub peb tus kuab lus lawm ces cov tshua lus peb paub thiab os no na. Mas kuv yuav muab tham me ntsis. Lo lus tias tham pem no na, yog txhais lub ntsiab no ces piv tau hais tias koj tham ib zaj kuv tham ib zaj no, koj tham koj zaj tas ces kuv tham kuv zaj ces peb thiaj tias tham pem no na. Ces lo ob, peb tias tso pem no na. Tso pem no na, ces nws txawv lo tham pem lawm thiab. Tso pem no ces txhais tau hais tias koj tham lo phem lo zoo, lo yog lo yuam los tso plhuav tham no na. Ces lo tom no lo peb no ces hais tias piav pem no na. Ces lub ntsiab lus ntawm piav pem no mas koj ke tham ke piav tes piav taw nrog no ces thiaj tias piav pem no na. Ces peb cov lus Hmoob mas yog thaum koj paub tus kuab lus lawm ces koj paub tus chua lus thiab, koj siv raug chua siv raug caij no na. Ces dhau no mus lawm cov no puav leej sib nqi os, kuv yuav los tham txog lo lus hais tias, lo lus no mas tham xwb thiab qhia xwb na, ntawv ces yeej qhia mus li ntawd, zab dag no no. Ces lo lus tias zab no, nws yog los ntawm zaj no na, zaj no mas ib zaj ob zaj, ib zaj kwv txhiaj ib zaj tshoob, koj muaj muaj zaj no na, txawj txawj tham no mas ces muaj zaj. Ces lo lus zab no ces los ntawm lo lus zaj no. Ces zaj no mas yog ib zaj ib zaj, tab sis koj yog tus tham ces koj yog tus zab no na. Ces dag no mas los ntawm lo lus hais tias dav no na, muaj puas fab dav no na, tswv yim dav tswv yim loj no. Ces lo lus dag no los ntawm dav, koj paub txhua yam, koj lub tswv yim dav dav koj paub txhua yam ces hais li cas luag ntseeg tag ces luag thiaj tias dag. Ces thaum kawg yus thiaj yog tus zab dag no. Ces peb cov lus mas los li no na, nej sawv daws kawm kuv qhia me me no xwb ces nej paub ntau ntau li os. Lus Hmoob xwb ne, thiab Hmoob cov chua lus thiab cov kuab lus ces los li no na. Ces dhau no lawm kuv yuav tham lo lus nram qab no ntxiv, lo tias sab sij huam no na. Ces seb lo lus tus kuab lus ntawm lo lus tias sab sij no los qhov twg los no na. Lo lus kuab lus ntawm lo lus tias sab sij no yog los ntawm tias sab siv no. Sab siv no mas yog dej os na. Ces ib yam li cov laus na, kuv piv txwv nej thiaj to taub, dej sab siv no na. Ces lo lus tias sab sij huam no ces los ntawm tias dej sab siv huam no no. Ces txhais tau hais tias zoo li tus dej na, nws me me xwb, nyob nyob nws huam ib zaug loj loj, no na, ntev ntev huam ib zaug loj loj, ces dhau lawm no na. Ces lo lus sab sij huam no mas nyob nyob tshwm sim tej yam txawv txawv ib zaug xwb ces nws dhau lawm no. Ces yog thaum peb paub peb cov kuab lus ces peb paub lub ntsiab lus tseeb tseeb li os hais tias yog dab tsi thiab tshwm sim yog qhov ntawd yog dab tsi na. Ces peb cov lus Hmoob mas yog thaum koj paub lub ntsiab lus thiab koj paub tus kuab lus lawm ces yeej lom zem thiab na, hais los lom zem, kawm los lom zem na. Ces nej sawv daws, peb yog Hmoob lawm, yeej meem los nrog kuv kawm sib cog kawm sib cog qhia, peb thiaj paub peb cov lus Hmoob kom zoo thiab thiaj paub siv kom raug chua na. Ces nyob zoo rau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua rau uas lwm daim na. Es kuv tseem yuav los tham ntau yam thiab, sawv daws yeej meem kawm na. Tam sim no kuv tsuas tham txog ntawm uas peb cov uas kuab lus thiab uas cov ntsiab lus xwb os. Dhau no lawm, kuv twb tham peb tus ntawv lawm ceeb siv kuab na, es nej sawv daws yeej meem rau siab kawm. Lwm hnub kuv tham cov lus, txog cov lus uas Hmoob hais tias yog lus txuj los yog lus hwj huaj lawm ces thaum ntawd kuv tsis siv tus ntawv las tees no lawm os. Kuv yuav siv tus ntawv uas ceeb siv kuab lawm ces yog sawv daws, yog nej tsis kawm tus ntawv ceeb siv kuab ces nej yuav plam. Kuv tham mas nej khaws tau tab sis thaum lo ntawv ces nej plam lawm ces sawv daws yeej meem kawm na, es kuv yuav qhia ntau yam. Ua tsaug mam sib ntsib dua.